Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan lagi ini kulkas LG inverter. Keluhannya tidak dingin. Sudah kita periksa, kemungkinan bocor. Ini bocor. Sudah berkarat, kena direndam. Sini dia, tempat penampungan air. Nanti ini kita potong, nggak kita pakai lagi, langsung kita las ke wadah tembaga langsung. Mesinnya masih normal, kendala cuman sudah nampak bocor aja yang kita isikan, drone balik. Ini pipa yang baru sudah kita las ya, pakai pipa kuningan. Mudah-mudahan tidak ada bocor lagi. Kita langsung las ke kompresor dan kita isi freon. Ini yang lama dia punya nih. Pakai di sini karena ini mangkok air untuk menghindari ini, untuk mengeringkan air di dalam mangkok ini. Taruh pipa di sini yang panas. Bila resiko berkarat, kita pindahkan aja. Kita langsungkan pakai pipa ini. Inverter LG. Proses pengelasan sudah selesai dan kita lanjutkan ke proses pemvakuuman dan isi freon. Proses pemvakuuman sedang berjalan ya. Kita menggunakan mesin vakum kompresor bekas AC. Sudah kita vakum, langsung kita isi freon. Freon kulkas ini menggunakan R600A nih, R600A. Berbeda dengan freon kulkas biasa ya, R600A. Sedang kita vakum.